Pero naman ako. Kita nyo yun, oh. Maisan. Yun naman. Doon. Ganda yung sa gitna ng maisan na yun, ng kawayan na walang dahon. Tagtuyo. Magslipad. Dami yan dyan. Yan dapuan lang. Swabe. Yan. Dahil nakadapo. Yun. Ayos. Arangkahin na natin yan. Hanggat may oras pa. Malapad yun. Tayo guys, lipad. A few moments later. Tuturo. Lado. Putik, struduro. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Siyam kalado. Putik.